There is a man who can supposedly fix any piece of pottery, no matter how broken it is. A shattered bowl. But in his hands, whole again. やっぱりうまさから言っても桁違いっていうかな。彼の仕事は完全に焼き物の中のトップですから、で彼はある程度共直しによって王子の非常にこの美しい姿をそこに見せてくれる。His materials and methods are all his own. まあ1000年以上埋まってた唐の時代のものから取り出した土。まあ、これもなんかお茶の粉っていうと、まあ、もう70年ぐらいはおそらく経ってるんじゃないかな。どうやった仕事ってどういうものですか？ミイラはね、やっぱりちょっとミイラはお断りしましたね、確かに。はい。The work began underground in the aftermath of World War II. かなり影の部分が多くて、直したのをあんまり言わないでこう売り買いされてたものっていうのもあったりした時代なので。This is the first time he's allowed his techniques to be filmed.They call him the Godhand. His is a story that began in the shadows. This is Fujita Kiyoshi, their client. He runs the Fujita Art Museum, home to 9 Japanese national treasures. This is advisor Sen Sooku, successor to Mushakkoji Senke School of Japanese Tea Ceremony.じゃあちょっと花入れの方から。ありがとうございます。The job concerns an artifact that has been slumbering in the museum storehouse. 素晴らしいですね。展覧会で展示するっていうのもなかなか今まで難しくて、ほとんど出たことがないです。色も肌も素晴らしいですね。ねえ、だからこうなるとやっぱりね、傷がちょっとやっぱ惜しまれますよね。そうですね。This celadon flower vase was created around 800 years ago in China. ここに京都毘沙門堂重器銅品なりと書いてあるんですけど、毘沙門堂重器っていうのは今国宝になっている。絹田誠司の、まあ、花入れで王様と言われる男性という名の花入れがあって、一応それとまあ同手だということがここにまあ書いてあって、まあ、連れは国宝ということですよね、言うなればね。うん、
だ傷がないような状態に直せると、作品としてはベストなのかな。そうですね。Undamaged, it would rub shoulders with a national treasure. これしかし箱に鳳凰耳となってますけど、耳の形がちょっと変わってますよね。鳳凰じゃないですもんね。いや、ないですよね。あまり他に見たことないよ。The phoenix is conspicuously missing from the vase. They're tasked with one other work. こちらはね、ね、袋もいい袋ですし。割れてなければ、まあ、世の中にあるとピアノちゃんの5本の指に入るちゃうんでしょうね、これはね。In the realm of Japanese tea ceremony, Totoya Chawan tea bowls are revered. They were particularly beloved by Sendo Rikyu, who influenced Japanese tea ceremony more than any other person. The name Totoya comes from that of a fish wholesaler, originally run by the tea master. Sensoku,is a descendant of Senno Rikyu himself. これがね、ポイントなんですよ。破れ茶碗と書いてあるんです。まあ、割れ茶碗でもいいですけど、まあ、この茶碗はその割れた茶碗として伝わってきた歴史が相当長い。だからまあもちろんこの茶碗できれば直した方がいいんですが、ただこの茶碗自体が背負っている歴史の中で割れ茶碗というか評価があるので。まあ、このままこれを全部さっぱりきれいにしてしまって果たしていいものなのかどうかと。そこは本当にバランスなのかなと思うんですよね。横のこと。そうだ。Time for another look at the piece. The broken sections have been mended with gold, a process known as kintsugi. It's visual evidence that this piece has been passed down through the ages with care. The details also show traces of repair.The bottom was broken as well, its gaps filled in with lacquer. It's covered in old wounds. Back to the Totoya Chawan. Its broken fragments have been coated over with lacquer.The large golden kintsugi triangle leaps out. Fixing this will prove particularly challenging. First, the gold is scraped away.様子が分かったので、残りのちょっと部分はU の方に取ってもらえばと思うんで、はい。もう普通に取って。全部取っちゃう。全部取っていいよ。Mayuyama's son Yu has been doing this professionally for a decade. This removed material is a mixture of lacquer and stone powder,
used for filling in missing sections. ユウさんやってて、こう跳ねる恐怖みたいなのあるんですか？うわ、ありますけど、このぐらいの範囲だったら、なんていうんですかね、取っていくとやっぱりこう下で隠れてる肌とか出てくるんで、そういうのを見てる間に終わってますね。All of the gold has been removed. The piece is then submerged in a releasing agent to dissolve any remaining lacquer. 結構強い漆だと1週間経っても取れなかったりすることもあるぐらいなんで、一応1週間ぐらいはつけときますね。A battle with the Kintsugi Triangle is underway. やべえ、あ、なんかこれダメだ、ダメなやつだこれ。うん、いっちゃいそうだわ、バキ。これ良くないやつだわ。どうすっかな。そう、ここのね、強度がわからないんで、ここにこう負荷かけて、ここが外れちゃうと嫌なので。Apply force carelessly, and the tea bowl could end up in pieces once more. Quite 厚みがあるでしょ。あ、まあそう、まあこれ自体は、あ、黒いの硬いね。そうでしょう。だから多分後で何回も。やり直してると思うんですけど、それが多分なんか層みたいな感じになっちゃってるのかな。The stubborn lacquer refuses to come off easily. やばいでしょ。強度が全然落ちてる。だいぶ弱いけど。あ、まあね。Mayuyama's 40 years of experience gives him a practiced confidence. よくでいいな。見てる側の心臓が持たれる。もう大丈夫だね。Nothing of the original is left in the space where the triangle was.上げるから、はい、上げるぞ。はいはい。お、外れてる外れてる。どっちがどっちについてるか分かんないけど、写真見ないと分かんないな。もう明らかにもう色が違うもんね、全然ね。断面、粘土のね、生地の幅がもう全く違う。こっちはもう円だし、うん、これは薄いしね。もう明らかに呼び継ぎだ。This section should have a phoenix head, but instead uses fragments from another piece of Celadon pottery. Determining how to best repair areas.Original material exists, can pose a challenge. 外してみないと、このやっぱ断面の状態を見ないと何とも言えないんで、ああやって組み上がったものでその判断するっていうのはすごく難しくて、この割れ口にはやっぱりこう漆のまだ細かい付着物がだいぶ残っちゃってるから、それがまあどれぐらい綺麗になるかによって仕上がりが全然違ってくるので。
Black specks remain on the break points. Parts of the lacquer used to join the piece refuse to dissolve. It will have to be scraped out speck by speck.焼き物の修復っていうのはその透明度の表現との戦いみたいなところがあって、焼き物ってもう本当に透明度が高いもので、透かすと本当に光が透けてくるものがほとんどなので、それをどうやって再現していくかっていうか自然に見せるかっていうのが本当に大事だなっていうのは。After 2 weeks of work, the specks have been removed entirely. The normally concealed cross section is laid bare. White porcelain is covered with thick blue glaze to complete the uniquely transparent beauty of celadon.In August, the clients visit to consult about the restoration process. あのやはりこの耳のところがあの呼び継ぎという形でですね、まあ、やはりねあの方耳だと思いますんで、あの耳の部分はあの作らなくてはいけないとは思うんですけども、まあ、箱にもね方耳と書いてありますし、そうですね、方がついてるのが正しい姿では、そうですね、そこはやっぱり本来のオリジナルの状態を尊重すべきかとは思いますね、そうですね、そうですね、じゃあ一応雰囲気、バランス的にはこの男性をそうですね、ある程度イメージしながら作らせていただくっていう形ですね、そうですね、まあやっぱ代表作に習うのが一番ここはいいんじゃないかと思いますけどね。 For the missing details, they gain inspiration from a national treasure.金がなくなってイメージ的には、ちょっとすっきりは落ち着きましたね。そうですね。だいぶ印象違いますもんね。違いますね。どっちにしろあの金はちょっとうるさいかなと思いますので、そうですね、こう黒にしちゃうのもやっぱちょっと面積大きいですよね。目立ちますよね。目立ちますね。あとまた金に戻すわけにもいかんでしょうしね、だそう考えると、まあ、ここをやっぱりこう物通りの形にして、だからこのパーツがあったみたいな、そうですね、まずは一旦同じ、そうですね、まあ、ちょっと確かに深いところはちょっとあるんですけど、まあ色を合わせてですかね。 After some discussionThey decide to recreate the piece to blend in with its surroundings. これを先に消しとかないとくっつけた後だと消えなくなっちゃう。 Not even the tiniest of cracks escaped Mayuyama's repairs. To treat them, he uses a clear resin that hardens over time.
これ結構ね、ミスると終わりなんで。He carefully warms the fragment. It's a feat only the god hand could muster. New の場合はやはり隙間がほとんどないので、必ず少し加熱してやらないと吸い込まない。The transparent resin is pulled into the cracks, seemingly erasing them entirely. すごいな。全く分かんないですね、これ。うん、これはもう僕らでもあとどう消したか分かんなくなっちゃうんで。Now.The fragments are assembled.指でやると段差っていうのもすごく敏感に感じるので、本当にこうピタッとくっついてるかとか、そういうのは指の感覚から伝わってくるものがあるので、まあ父の時代からですね、こういう方法でやっていますので。The technique was pioneered by Mayuyama's father, Manji. Originally a lacquer specialist, he incorporated the unique methods into restoration. 金継ぎなんかはね、漆でしたりするんで、そういうのをこう見てて、父はこれがもし分かんなく治ればいいなというふうに思ったみたいですね。やっぱり仕事は、まあ業界の方からも名人って言われてましたから、でまあ、自分でその材料も含めて自分で開拓してきたという。But in the post-war period, Mayuyama's father's skills remained largely a secret. あまり存在を知られてはいけないというか、完全にというと変なんですけども、まあかなり影の部分が多くて。直したのをあんまり言わないでこう売り買いされてたものっていうのもあったりした時代なので、美術館にこう飾られてるものの中にはその父が修復したもの、その当時でもあったと思うんですけども、当然そのまあこれは修復しましたという形で並んでるわけではないので、まあ来てそれをご覧になるお客様っていうのはまあ傷がないと思ってご覧になられてる方も多いと。だから僕が仕事始めたぐらいから少しそのまあ世の中に知っていただけるような形になり始めたかな。After graduating from college, Mayuyama studied under his father and eventually surpassed his skill. The core of his work is tomonaoshi. Unlike kintsugi, it seeks to fix objects in a way that they appear new.Even objects shattered into pieces can be fully restored. It requires skill of an unrivaled level. The base is prepared first by Mayuyama's son.これも砂が擦れてる音ですね。天然の岩絵の具が元なので、この間で何種類ぐらいここで全部って140、50ぐらいは多分ある
番手が結構数があるんで、これ全く同じ石から作った顔料ですけど、要は粗さによって全然色味が違うんで、こことかもう全部同じ、ほぼ同じ色なんですけど。Mayuyama showed us the traditional materials he uses. これは父の代から使ってたやつで、かなり古いんですけども、70年ぐらいはおそらく経ってるんじゃないかなと思うんですけど、こういうのをそのお茶碗の味をつけるのに使ったりしてますね。で、まあこれは埴輪と書いてあるんですけど、これはまあ埴輪の陶片というか破片を粉にしたものなんですけど、埴輪が来た時にはこれを材料として使うっていう、まあ、縄文の土器なんかも修復に来る時はあるんですけど、その当時の土を使えるのが一番いいだろうと、そういう形でまあ材料は探しています。Once the base is complete, color is then applied. Seven, eight colors. I think I need to make a little more.そうですね、この色は結構焼き物には若干この色の系統が混じってる場合が多い。 One of the techniques that earned Mayuyama the moniker of God Hand was his intense attention to color matching.ヘラメっていうかロクロメが入ってるんで、ちょっとこれでこうベースを打ってやって、 He recreates the indentations made by hand in the wave pattern. But his true mastery is shown in the next step. He uses a pin to add tiny indentations.The missing triangle section has now been replaced. ちょっとこの色は、一粒二粒かな。やってると大変なことになっちゃうんだよ。大体よくあるパターン。よくあるパターンね。
5周目テーブスタートとなります。Bowling is a pastime that Mayuyama has enjoyed for over 4 decades.平等院すごく好きだったんで、その小さい頃ね、割り箸とか、まあ、ボール紙を使って、まあ、お寺を自分で作ると、そういうのを結構家でやってるのが好きな子供だったんで、そうすると、まあ、父がその彫ったバルサの仏像に金箔を貼ってくれたりとかしてね、そんなことをして、父も別に僕に告げということは言っては全然なかったんですけども、割と最初の頃からですかね、嫌だって思ったことほとんどないので、まあ、本当に何時間でも同じ作業をしてられるっていうか。断った仕事ってどういうものですか？そうですね、まあ、兵馬俑を、やっぱりちょっと作業量的にとても難しかったので、兵馬俑は断ってたことがありましたね。ミイラ来たろ、ミイラ。あ、ミイラね。ミイラとシーラカンス来たろ。ミイラを前頼まれたこともあったんですけど、ミイラはお断りしましたね、確かに。なんでですか？どうなんじゃ、呪われちゃうからだろ。まあ、確かに。The tea bowl is nearly finished. Shigoto って手間をかければかけるほどやっぱり良くなるものなんですよね。で、手間を省くと絶対ダメなことは分かってるので、だからもう本当に自分の理想の 90% までできたものを、その 91%、92% にするために2倍、3倍の時間をかけても構わないっていう形でやらないと、なかなかうまくいかないですね。はい、以上です、これは。はい。At last, the Totoya Chawan Tea Bowl has been restored.The triangular piece with obvious kintsugi and the rim of the bowl have changed entirely. Recreating these from scratch makes it appear as if the pieces had always been present. Mayuyama has a strict policy when it comes to restoration. 何年何十年か後にもっと上手く治る人が絶対出てくるとは思っていて、その人にまたさらによく直し替えてもらうためには、その僕がそのものを傷めることは決してあってはいけないっていうのがあって、その中でその今できる僕のベストの状態の鑑賞するのに極めて気にならなく分かりにくく修復する必要っていうのは何かのためになるのかなというふうに思いますね。Yu sets about restoring the shape of the phoenix. Oh. でも全然変わりますね。そうだからやっぱりここがないと、人間で言うと多分顔がないとかそういうレベルの話になっちゃうんで。
ほら、急に良くなんだろ。あ、でもそれで形になると雰囲気良くなるね。そうでしょ。だからやっぱりさ、これないとおかしいんで、どう考えても。いいよこれ、うん、かっこよくなるよ。かっこよくなるね。うん。He makes the base of the relief from plaster. わあ、今の止めてください。カメラ止めてください。これやばい、折れちゃった。迷惑をかけんじゃないよ。どうしよっかな。ちょっとこれも折れたら大惨事だな。外寸がさ、どうなんだろうな。だからもうこれ一回り以上こっち外側落とさないとダメだと思うけど、2ミリぐらいは少なく、もっとだな、3ミリとか4ミリとか。だからそれ分かってるの、うん、分かっちゃう。でもさ、そんなものは尺も承知で分かる、うんうん、だからどうやってやりたいのだって、やりたいようにやればいい。だからもう終わった後に全部はつけられない。全力削りだよ、だから、うん、あれこれ以上だって外見にしたってやっぱりでかいもん取れちゃう。俺さ、いったでかいんだよ。一応取れです。バカ食べたからしょうがないね。うん、すればいいよね。うん、そんなさ、こっちここよりさ、こっちの方が入ってるじゃない。これこれよりこっちが出てるじゃないでしょ。入ってる入ってる。入ってねえよ、明らかにここ絶対出ると思うよ俺は。やったらもうなしでいいじゃんこれ、うん、どこまでやれ。見てろ見てろ見てろ。そしたらここから見てる。良きとこでストップって言え。うん、もっと。あ、もうまた折れるよ。もう、あ、ほら見えた。きしょー。当たり前じゃんだ。そんなのよく行くじゃない。え？そんなのよく行くじゃない。これどうしようかな。俺が最初から言ってる通りやればよかった。嫌なんだよそれが。だからそしたら自分で考えなさいよ。どうしようかな。骨は君の分担なんだから。これ一回。お昼俺だけ食えない。やっぱりその親子でやり方が違うってことですか。そうですね、まあ自分でやっててもこのものにはこの方法、このものにはこの方法みたいな感じがあって、じゃあ僕自体が父から、まあ、あんまりああしろこうしろと言われて技術を習得した感じは自分の中ではあんまりないんですね。だから特に言うにもこうしろああしろっていうのは大きくまあ違ってればこうしろああしろって言いますけども、あまりその言わないですね。バカでしょ、これ難しいのすごく。だから最初から分かってるから言ってじゃん、やるって言うから。せっかくなんだからやっといたらいいじゃん。もんな、だいぶ合ってんじゃないのそれと。いや結構ホーミンっぽくはなってると思うよ、言われながら。こんなもんにしとくね。ボンド、まあもうちょっと多分いけるよ。でも、まあ、もうちょっと、まああと0コンマ1ミリもいけないだろ。1ミリぐらいいけんじゃない。右のさ、こう向かって右のさ、その穴をもうちょっとさ小さくすればいいんだよ。Although he intends to let his son find the answers, Mayuyama can't help but assist a little. もういつでも頼んでいいからね。もう俺は待機してんだからずっと。楽しみに待機してる。すぐそっちに立って取れないでしょ。
The celadon vase is ready for the last stage. Now comes the hardest part, the face of the phoenix. Mayuyama alternates with a pen and chisel as he sculpts the details. The eyes are the final touch. ちょっと小さいかな、おい。小さいかな、目。バンザイもほとんど見えない。そうだよな。あ、やっぱこれぐらいしとくか、うん。これでいいな。うん、あ、ぽいぽいぽい。このぐらいぽいね。ぽいぽい。これでドロッとかければいいでしょ。うん。うん、ぐらいで。うん。結構落として。ここだけはちょっと失敗できないですね。He prepares the celadon glaze. The color is perfect. この色を作るのに何色を使ったんですか？まあ、あの色はまあこれだけですね。若干赤みがあるんで、このオレンジっぽいものと、あとはちょっと暗さを出すのにこの焦げ茶に近いものと、あのグレー系のちょっと粒子があるものと。Mayuyama even goes as far as recreating the transparency of the celadon。これがね、あの私の父の代から使ってるもので、中に空気が入ってる、粒子なので、これこうやってると、まあ、粉みたいに見えると思うんですけど、全部これ浮いてるのが This special powder with bubbles sealed inside ought to recreate the consistency of the glaze.下から透けてくる感が大事なんで。まあこんなもんですね。The completed works are delivered to the eagerly waiting clients. The successor of the Senkei School is especially looking forward to them. First, they look at the Totoya Chawan Tea Bowl. Oh, なるほど。ありがとう。これはあの別のトテヤを1個粉砕したわけじゃないですよ。なんかやっとこの茶碗として向き合えるっていう感じですかね。ですね。なんか初めて魅力のある茶碗になりましたよね。いや、そうですね。触ってても全然違和感ないですよね。全然違和感ないんですよ。分かんないんです。
ようやくこれで生きた茶碗になったんじゃないかなというふうに思いますけどね。As for the celadon flower vase, いやびっくりでしょ。花入れあんな絵もありました。ああ、いや堂々として、できた当時はこうだったんですよね。すごいな。The phoenix rises again.The glimmering, semi-translucent surface is unmistakable. The vase and chawan bowl, hallowed staples of the tea ceremony, have been revived by Mayuyama's artistry.To celebrate their completion, the descendant of the tea master, Senno Rikyu, serves tea. They savor it in the Totoya bowl. いかがでしょうか?僕ら預かるものっていうのは非常にやっぱり貴重なものだったり歴史があるものだったりするので、それはもうあくまでもそのたまたま今僕らが今手にしてるけども、それは僕らの時代でもちろん終わらせてしまってはいけないもので、必ずその後世に伝えていかなきゃいけない。そうやって今見てるものもその何百年も千年もこう伝わってきてるわけだから。